Feselu. Eh? Abeg, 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 come, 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 make we go that show. Feselu. Shey you get? Honey, where are you going? I dey go with my friend now. We dey go somewhere. Which friend? Have you finished the cloth? Have you ironed it all? As I come back, I come do am. Excuse me, babe. Go inside and go iron the cloth. Madam, me and your husband. Excuse me, sir. You don't know what you're doing in our family. Sorry, sorry, sorry. Please, hang it. Babe, enter inside and iron all the cloth. I can't do it alone. I don wash cloth. I don wash anything. I don wash plate. You come see say make I come do this thing. Babe, enter. If I come back. Babe, you know me. Enter. Wọnú ilé yẹn lọ fún mi. Lọ iron àwọn aṣọ yẹn. Sir, ẹ má bínú. You can go your own. Feselu, na your wife na go dey control you. Wetin concern you with our family? You know say that place wey we dey go, you go collect money. Leave money. My wife say make I go back. I no fit accept all this thing wey your wife dey do for you. Na you suppose to control your wife. Your wife dey control you. Dey go. My wife say make I go back. Hey, hey, hey. So this kind thing, na one for you o. E dey your body.